Pelitomo nanti belok kanan Musim Juanda, kiri belok kiri es Parman. Simpang terjelek terjelek di Samarinda. Pasar Segiri. Bubur ayam apa nak? Bandung. Tanah kami dari Bandung. Ini apa namanya? Ayam kacang lah. Kacang. Kerupuk. Ini kerupuk. Nah, ya ini buburnya. Maksudnya kacang apa ini kecil-kecil? Ini kuahnya ya. Ini disiram di sini. Ini kuahnya itu yang dari mana? Itu telur. Oke, disiram. Ya, ini disiram. Kalau mau dia lebih cair, akan tambah. Ini kalau makanya ini dicampur di atas. Kerupuk ditabur.